Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, di sini di video kali ini saya akan menjelaskan tentang atau saya akan uh, mengedukasi tentang perawatan burung perkutut. Uh, perawatan burung perkutut itu dari yalah, sejak dari lolohan nah ini di burung perkutut saya ini burung perkutut saya ini sejak lolohan itu sudah uh, 12 hari saya rawat sudah 12 hari tadinya dari bulu ngerbung, bulu ngerbung yang bulu uh, belum tumbuh bulu masih bulu ngerbung itu dan uh, masih ekor masih sekitar 1 cm sampai 2 cm dan sekarang sudah panjang-panjang dan Alhamdulillah semuanya sehat, uh, sehat walafiat istilahnya seperti itu dan bagaimana perawatannya untuk burung perkutut pelolohan terkadang ada solusinya apa e untuk lolohan itu saya selalu menyediakan milet putih seperti ini milet e seperti ini e kadang milet putih kadang milet coklat tapi ini saya milet putih delala habis saya pakai mila coklat kadang pakai otek jawa kalau masih kecil kalau masih kecil itu pakainya otek jawa karena butirannya lebih kecil tetapi kalau udah menginjak dua minggu eh, naik atau dua minggu ke atas gitu saya menggunakan eh, mila coklat seperti ini atau mila putih seperti ini dan sebelum diloloh saya selalu menyediakan eh, air air minum untuk apa? membasahi uh, temboloknya atau kerongkongannya supaya apa? supaya tidak uh, istilahnya bahasa ini ora kesreden. Uh, tidak apa istilahnya tidak keseretin lah istilahnya biar lancar sampai paruh sampai ketenggorokan itu biar lancar lah istilahnya seperti itu. Dan uh, untuk melatih untuk melatih burung perkutut seperti ini atau melatih burung perkutut dari anak kami seperti ini, anakan seperti, anak seperti ini sampai uh, bener-bener apa ya, bener-bener jinak bener-bener lulut, bener-bener uh, suka apa ya dengan majikannya, dengan istilahnya uh, tidak gerabiakan tidak riak liar, liar, tidak kesit, kita harus uh, telaten. Nah ini yang yang lebih kecil, lebih kecil, ini lebih kecil, nah, ini lebih kecil, lebih kecil. Ini. Nah ada lagi uh, yang ini yang agak uh, ada, ada aku, aku punya juga yang warnanya agak unik warnanya itu agak uh, keemasan dari sudah beda dari yang lainnya ini agak kuning warnanya agak kuning nggak tahu mudah-mudahan jadi apa uh, yang banyak orang bilang Mas uh, mudah-mudahan tapi nggak tahu itu semua uh, tergantung sebuah alam lah istilahnya seperti itu. Nah, ini ini uh, burung perkutut yang mengajak dewasa. Ini saya rawat sekitar sudah uh, berapa nih? 12 harian. Jadi untuk merawatnya kalau sudah segini, kalau sudah 12 harian, terkadang burung perkutut itu uh, sulit untuk diloloh. Kadang saya cangap, saya buka paruhnya terus saya kasih saya masukkan milat-milat uh, tersebut ke tembolak burung perkutut tersebut seperti itu jadi uh, agak agak dipaksa sedikit sih tetapi hasilnya nanti uh, akan bagus seperti itu banyak ada sembilan ada sembilan perkutut aku tapi masih ada di dalam ini yang uh, saya keluarkan baru beberapa baru beberapa yang saya keluarkan jadi untuk uh, seperti ini untuk aktivitas seperti ini itu sangat uh, menyenangkan kalau nggak percaya boleh dicoba uh, silahkan beli perkutut-perkutut uh, yang masih anakan yang masih pilih uh, sangat menyenangkan uh, jadi Senangnya sama, senangnya sama, kurang lebihnya deh, kurang lebihnya sama untuk mendengarkan burung perkutut yang sudah bunyi sama memelihara burung perkutut anak karena itu senangnya di hati itu sama, istilahnya. Jadi entah itu dari segi kasih sayangnya, entah itu dari segi kita merawatnya itu, entah itu dari segi yang lain itu senangnya sama. Jadi seperti itu banyak lagi apa ya? karakter tiap karakter tiap burung perkutut satu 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 satunya itu semuanya berbeda walaupun pas waktu kecil itu lolohannya besarnya sama atau uh, ini dulu itu dari indukan indukan lima sarang indukan, indukan lima sarang yang satu sarang itu isi dua satu sarang lagi isi dua satu sarang lagi isi dua satu sarang lagi isi dua yang satu itu anak tunggal seperti itu nah ini yang enak tunggal ini ini yang bisa saya, saya bilang itu tadi yang eh, itu warnanya agak kekuningan beda dengan yang lain yang lain kan eh, hitam yang satu ini agak eh, agak agak lebih cerah lah lebih cerah dari yang biasanya nah ini ini yang masih kecil kecil lah padahal dulu besarnya itu semua rata sama tapi sekarang pas sekarang itu agak berbeda karena nggak tahu karena apa entah itu pas waktu rebutan makanan itu yang kecil-kecil itu kadang kalah sama yang besar jadi pertumbuhannya agak melambat lah ini yang paling kecil yang paling kecil ini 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 padahal dulu besarnya sama sama yang ini ini tetapi pas waktu berebut makanan itu ya itu selalu kalah pas didosok sama uh, tubuhnya burung perkutut yang lain yang lebih besar dia selalu kalah. Nah ini yang paling besar ini yang paling uh, paling rakus makanya istilahnya paling dokoh makanya paling lahap makanya. Ini kan perbandingannya beda. Ini yang kecil, yang ini, ini yang besar kan perbandingannya uh, sangat uh, mencolok sekali. Dulu padahal besarnya sama seperti itu. Ini yang anak tunggal. Enggak tahu kenapa kalau anak tunggal selalu itu. Uh, dari, dari sifat uh, tingkah laku burung perkutut itu, itu selalu apa ya lebih dominan atau lebih agresif atau lebih dia lebih sehat dan lain sebagainya itu. Tetapi kalau untuk yang uh, dua sarang itu, itu lebih cenderung lebih diam lah. Kalau anak tunggal itu lebih gesit itu. Itu menurut pengalaman saya meloloh pas waktu saat ini loh ya. enggak tahu uh, untuk yang kelanjutannya yang di kemudian hari. Ini untuk uh, uh, ini, ini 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 ya juga uh, dewasa dewasa uh, maksudnya uh, udah umur lah seperti itu. Jadi untuk merawat burung perkutut yang uh, seperti ini anak-anakan itu uh, harus penuh kasih sayang harus penuh apa ya istilahnya uh, senanglah kita memeliharanya sama senangnya dengan memelihara burung perkutut yang masih yang sudah dewasa yang sudah panggung yang sudah gayer yang sudah Uh, istilahnya gacor dan lain sebagainya senangnya ternyata itu sama jadi uh, jadi kesenangan orang itu bermacam-macam ada yang senang uh, meloloh burung perkutut ada yang senang lomba ada yang senang uh, memelihara burung perkutut sekedar uh, manggung di rumahan di teras ada yang senang uh, istilahnya katurangan ada yang senang apa ya ciri mati dan lain sebagainya ada yang senang warna ada yang senang dengan corak-corak uh, dengan entah itu dengan katurangan uh, jenis api CDRP dan banyak lain sebagainya banyak kolektor-kolektor juga yang suka memelihara burung perkutut prestasi ada yang suka memelihara burung perkutut katurangan uh, dan dengan berbagai macam zoni dengan berbagai macam istilahnya istilahnya ada yang yoni ada yang uh, dengan beberapa macam kodam dan lain sebagainya uh, yang saya uh, itu enggak saya jabarkan di sini karena karena bukan apa ya bukan ahlinya saya saya cuma mem membabarkan atau memberi tip untuk perawatan burung perkutut anakan saja. <tuh> seperti itu. Jadi bagaimana untuk uh, memberi makanannya? Saya siapkan seperti ini. Saya siapkan makanan seperti ini. Uh, seperti ini. Lalu uh, nanti sebelum saya lolos, saya pasti akan membasahi kerongkongannya terlebih dahulu. Untuk membasahi kerongkongannya terlebih dahulu. Uh, dan untuk memberi makan itu harus eh, uh, saya biasanya menyediakan seperti ini ntar saya ambilkan saya menyediakan seperti ini uh, menyediakan seperti ini uh, dan saya cocok uh, seperti ini aja uh, respon dia respon mau makan seperti itu bila saya seperti ini dia mau respon mau makan seperti itu uh, jadi begitu perawatannya burung perkutut yang masih anakan seperti itu jadi eh, uh, senangnya itu sama jadi dan ini banyak kendala untuk memelihara burung perkutut anak kan? biasanya sering lempoh kayak tetelo kayak apa itu kayak lempoh kayak bosojowo itu dingkulen atau dengkulen atau apa itu yang yang jalannya agak sulit itu dan rekan-rekan atau teman-teman yang eh, pecinta eh, burung perkutut lolohan maupun yang sering meloloh burung perkutut itu, itu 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 solusinya gimana atau obatnya apa Uh, kalau punya saya dingkuleng itu sembuh sendiri dengan dengan pengalaman saya pribadi ya itu saya lolos B komplek B komplek sekecil se -se mungkin ini tadinya ada tiga yang dinggulan, tetapi sembuh semua. B kompleks itu seperti ini, B kompleks ada dijual di apotek-apotek, itu harganya sangat murah banget. Itu saya cuil sedikit, saja, langsung saya lolohkan, sama di uh, penjemuran. Di penjemuran, jadi di penjemuran itu ternyata vitamin D-nya sangat luar biasa. Dengan vitamin D yang sangat luar biasa itu, burung perkutut yang tadinya, uh, istilahnya tadinya itu dingkulan, tadinya lumpuh dia jalan aja sempoyongan jadi bisa nangkring seperti ini dan bisa ee, Apa istilahnya tidak dingkulen lagi seperti itu kalau bahasa indonesianya apa dingkulen itu kayak tetelo tetapi dia sehat tapi kayak tetelo itu e, makanya juga lahap juga tapi apa namanya kalau bahasa indonesia nya saya tidak tahu gua. silahkan komen di bawah ini dan untuk rekan-rekan yang pernah mengalami e, seperti itu Obat-obat lain ataupun obat herbal lain yang untuk uh, mengalami TPS, silahkan komen di bawah ini. Dan uh, kenapa? Karena uh, untuk edukasi, untuk uh, apa ya? Istilahnya untuk pendidikan, untuk wawasan, untuk uh, istilahnya supaya apa? Generasi muda di kemudian hari, generasi muda untuk penggemar burung perkutut. Itu bisa tahu bagaimana cara mengatasi burung perkutut yang dingkulan yang eh, kayak gitu itu, itu obatnya apa, dan resepnya apa. Kan bisa tahu eh, seperti itu, eh, jadi silahkan komen di bawah ini. Nah, ini dan saya akan eh, meloloh mulai meloloh burung perkutut ini, eh, dan simak video-video saya. Semoga bisa bermanfaat, eh, dan yang baru menemukan video ini, saya ini jangan lupa di-subscribe karena subscribe itu gratis. Eh, seperti itu, dan diambil sisi positifnya buang sisi negatifnya, jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini, ambil ulasan-ulasan yang baik saja, dan buang ulasan-ulasan yang tidak baik tentang video saya ini pokoknya, simak video saya ini terus, nanti setelah ini ada part 2, atau kelanjutan video saya ini yang kedua jadi simak video saya di bawah ini ya. Salam rahayu, salam komania, salam persahabatan, salam silaturahmi, salam binika, tukalika, salam kekeluargaan, salam hidup selalu, salam satu hobi dan tak lupa pula saya ucapkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.